Juntu jaga te Isor kam tu bhal kuribole laga time te tu Isor laga program tu flop kuribole karne Satan tu ami khan logote kisim kisim temptation khan, problem khan ami khan tu ani thaki, Isor tu, Satan tu ani thaki. Etu karne ami khan tu hosiar hoi kena ami khan tu thakibole lage de. Hodai din ami khan ekdom mon di kena ami khan tu etu Isor ke prarthana kuri kena ami khan thakibole lage. Tate ami khan laga jiban te etu ke test kuribole karne, nohoise koile bi etu tu ami khan laga nijor laga etu adat nohoile bi etu nijor laga jiban tu ami khan kinika thaki ase koa time te tu ami khan kinika etu ke test kuribole pare koa time te ami khan logote temptation aha time te, problem khan aha time te, dikdari khan aha time te, ami khan kinika para etu problem tu ami khan larai kuri ase. Nohoile bi ami khan laga reaction tu kinika ase, etu ekta dikdari ahise, ami khan kinika jujibole pari ase. To yate ami khan laga jiban te kitiaba dukh ahile ami khan tu mon dukh hoi jai, nohoile bi kunba khan logote problem bia ahise koile tu jhagara bi kuri jai, ekjon ekjon mon bia pai jai. Tai karne he ami tu dukh pai ase. Enika ami khan tu ekjon ekjon ke blame kuri kena he enika he thaki jai. Hoile bi ami yate kobole mon thaka tu hoile tu Isor tu ami khan ke jani thake. Tai tu ami khan jonom nohoa, etu dunia naha age te para ami khan ke tai jane. Etu manu ke, etu manu tu kinika hobo, etu manu ke enika hoise koile tu bhal ase. To Isor tu hodai din ami khan karne bhal karne he tai tu bhabana kuri kena thake de. To sorry, ekta example ekta eni kahani kisa nisina ekta ase. Etu ekta jaga te kunba manu khan na, eni scientist khan nisina toh, etu tai khan check kuribole karne, etu bandor tu dikhise na, ami khan bandor. To etu bandor aro ekta bandor la bacha, chutu bacha, baby, etu ke test kuribole karne anise koise. To etu ke test kuribole, kineka test kuribo etu? Bandor laga ama tu hoile tai la bacha ke kiman tak tai tu protect kuribole pare, tai ke bachabole pare na. To eneka kuri kena tai khan tu ekta bowl, etu glass laga charta etu box banaise, tate bandor bacha aro bandor ke ama ke bi halise. Etu piche te etu check kuribole karne tate tai khan tu pani hala shuru kurise. Etu check kura manu na. To etu pani hala time te pani tu niche te pura aste, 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 aste utha homoi te etu bandor ama tu hoile tu tai laga bacha ke pani laga sai kena etu tu tai tu uthai kena guchi jaise. Ekta etu pani ahise koile etu tai ama ke, tai laga bacha ke aro bi uthai, aro bi uthai, enika, enika thakise. To enika hoi kena pani tu tai khan tu bhorta kuri, kuri, kuri kena thaki ase, tai ke check kuribo. To enika kurina hali, hali, hali kena etu pani tu kiman uthi thake, etu bandor laga bacha, ama tu tai laga bacha ke uthai, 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 uthai thake. To last te jai kena etu pani tu hoile tu tai muk nak phuji jaise, etu bandor ama laga. Hoile bi tai khan tu pani tu hali, hali, hali thaki ase. Ekdom etu bandor ama tu last moment, tai etu pani tu ghusibole ase. Tai toh ekbar saas jor loi kena eneka pani bitor te jaise koise. Hoile bi tai la bacha ke hath duita te eneka uthai kena thakise. Eneka uthai, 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 uthai kena eneka end moment, last moment tai toh kuribole napara time te toh ki kurise jane? Tai toh shocking. Etu toh tai la etu bacha ke tai niche te, tai niche te lagai kena eneka kurina tai toh aro bi nak toh ucha kurina tai toh saas loise koise. Etu just ekta kisa, ekta story nisna he ase. Last moment te tai bi bachibole karone tai toh tai la bacha ke bi eneka tank niche te chipai kena tai la tu saas toh loi jaise koise. Eneka kurina thap manu khan toh pani toh phelai dise koise. Toh etu ene just check kuribole laga eneka laga thakise. Ami khan ke bi Isor toh kitiaba eneka laga situation, eneka laga dikdar ami khan laga jiban te bi ahe. Ami age te koa toh hoile aro ekta etu ekta example moi koi dibole mon ase. Ami khan kitiaba bimar hoi thake na, hospital te ami khan jai, kota kota ami khan logote pathor thaki ase, kidney stone thaki ase. To kidney stone etu hoise koile ami khan hospital jabo, kitiaba toh kunba doctor khan dawai diye, nohoise koile toh best etu ki bhal kuribole la toh ki ase koile toh kya karna padega, Pallavi? Pathor ho jane se pet mein operation karna padega. Nikalna padega. Wo problem ko nikalna padega, tab jaake acha hoga na. To etu operation kuribole napara age te doctor khan para ami khan ke treatment kore. Kore ne nakore? Check up khan kuribo, tai la BP kinika ase na, healthy ase ne nai, kinika ase na, kinika kuribo. To etu age te to operation karne ke time kya karta hai? Katta hai to na, koi koi katta hai, aajkal to jinda katta hai. To etu kora time te, etu age te ekta ki kuri thake ami khan ke doctor, etu doctor khan ami khan ke ekta biji mari thake to na, anesthetist koi thake na. Etu biji ekta mari dibo, etu mari dise koile to ami khan eku najana hoi jai. Jodi etu biji tu namarise koile ki hobo? Ene bhabana kori kena sabi to. Kunu bi operation kora manu yate ase ne nai? Aapko kiya hai? Aur koi hai? Katia doctor khan kiba kora kinika lage? Acha lagta hai na? Nahi lagta hai. Pata hi nahi chalta hai na, wo biji maar dene se na. Lekin baad mein dard hota hai ki nahi? Baad mein dard hota hai. To matlab to ki ase koile to, jetia etu doctor khan etu injection tu mari dibo, etu time te tai khan katibo, ki koribo, kote ki ki koribo, apni tu najane, etu kole bi koa nisina, eku najana hoi jai to. To jodi apni kobo, "Nai, nai, nai, moi to etu biji namaribo." In case, ai, etu marise koile to moi to ekdum eku najana hoi jai, etu karne moi to eku nohoi, namaribo koi kena thaki dibo. Katia time te mamuli bikhabo aru kom. Ki jane kunba to bikha para muri bi muri jabo to. BP aru kiba hoi kena khun bi bishi olai kena muri jabo. To etu doctor khan laga bimar ami khan ke bhal kuribole karne etu ekta process ekta ase. Tai khan ami khan karne bhal kuribole karne na, hum log ka jo patthar jo andar mein hai, usko nikal dene ke liye un log ka ye system hai. Isme hum log ko jana hai. Jane se hum log acha hoga to. Tabhi jaake hum log ko bimar acha ho jayega. Isko ekdum simple samajhne ke liye, main kal raat mein ye soch raha tha ki ye example mein kaise hum log ko samjhayega. Etu bujibole karne ami khan laga jiban te bi Jisu toh jetia ami khan laga life te etu problem khan ahe, dikdari khan ahe, ami khan logot ekta notun jiban dise. Pabitra Atma ami khan logot te dise. For example, ami khan bia habit khan te thaki ase. Etu churibole napara. Nohoise koile bi ami laga etu, etia age te koa nisina, nijor ke pahori jabi. Moi etu nijor ke etu tyag kuribole napara. Ami laga khong ke ami control kuribole napara. Manu ke jealousy kuribole laga toh moi control kuribole napara. Etu toh hole toh ami khan etu biji toh namara age te na, ami khan laga situation toh thaka nisina. To jetia biji mari dibo, etu time te doctor toh tai laga kam shuru kuribo toh. To Jisu toh ki koi ase? Apuni laga jodi etu bimar toh, etu laga problem toh apuni bhal kuri dibole mon ase, apuni laga gussa toh apuni harai dibole mon ase, first toh apuni Pabitra Atma toh apuni lobi. First toh naya jiban toh apuni lobi. Etu time te jetia ami apuni laga pet bhitor te kam kuribo, jetia ami apuni laga bhitor te operation kuribo, jetia apuni ke moi etu misa kotha, galti koa khan olabo, apuni toh dukh toh najane. Olop bujibole parise na para nai, ami laga etu example aru etu biswasi laga etu kotha ke. Koise na, apuni jodi ekdom raw te thaki ase, apuni Prabhu Jisu ke eku bi najane, ai, apuni kile eneka koise? Apuni kile misa koise? Apuni kile gussa kuri ase koile toh ki kuribo? Apuni ulta tai logot fight kore, tumi kun ase kobo toh. Kobo na nai? Bolega ki nahi sana bhaiya? Bolega. Kyunki jab Prabhu ka Atma, Parmeshwar ka Atma hum log ka jivan mein rahega, us samay kya bhai? Moi laga te Jisu ase. Moi laga sathi bhai khan sob moi laga bhai ase. Moi laga church biswasi khan sob moi laga bhai bohai khan ase. Moi tai laga against te bi kotha nakobo. Kile? Moi Isor laga bacha ase. Tai bi ekta Isor laga bacha ase. To moi kun ase? Tai moi buji na kotha ase. Yate ekta problem. Yate ekta problem. Ami khan etu bishi seriously bhabona kuribole laga ekta thaki ase. Ami khan ki hoi, jetia ami khan etu bimar toh ami khan bhal kuribole karne bishi bikhai kena ami khan moribole pare ena koise. Etu pra Galatians chapter 2 verse 20 te koi ase, ami khan laga sob tu gao aru atma tu pran bi na Isor laga control te, Isor laga upor te ami khan di dibo lage. Paul bi koi kena dia nisina, moi laga jibon sob Jisu laga hath te ase, moi cross te mori jaise. Moi laga bhabana, moi laga kam, moi kowa toh, I kowa toh na, ami toh cross te morai dise. Etia toh moi nohoi, Jisu moi logote jinda ase. Aru koi ase, etu pran jun bi moi logote ahibo, nijor ke nai, tai toh pahori jabo, nijor ke tyag kuribo lage koise. Etu verse 34 te ami khan pora time te pai thake. Ami khan etu nijor ke ami khan tyag kuribo lage. To etu kunba toh bhabana kuribole pare, pastor toh kile enika laga kotha, nohoile bi etu laga message toh ami khan logote etu koi kena thaki ase. Kunba toh nobuji kena bi, nohoile bi understanding olop komjor ami khan enika bi thakibole pare. Hoile bi, yate ami khan toh bishi mon lamba hoi kena bhabana kuri kena etu bujibole laga toh thaki ase. Ami khan etu ekta kotha koi thake. Ami jodi Bhutani ase, nohoise koile ami logote Bhutani ase koise koile toh, etu manu toh ketia bi tai toh accept kuribole bishi hard ase, moi Bhutani ase koa. Hindi te koi thake, "घमंडी को कभी भी अनुभव नहीं हुआ कि मुझे घमंड है।" Etu toh Satan ase. Satan toh ketia bi nokobo ki moi toh galti ase. I'm always the right man. Aro tai ketia bi maaf bi nokoribo. Aro tai ketia bi thank you bi nokobo. Tai ketia bi manu ke bhal ase koi kena bi nokobo. Aro tai kam kora toh bishi bhal ase koi kena bi nokobo. Etu toh Satan laga kam ase. Etu karne ami khan bishi hoshiar hobole laga thaki ase. Ami age te etu laga kotha tu operation laga etu doctor ami khan etu injection mare laga kotha tu hoile tu ami khan logote Isor laga atma tu pavitra atma thaki kena ami Isor laga bacha hoise. Ami tu etia tu no longer moi laga ama laga pet te para ola laga manu tu moi ase koi kena ami khan nijor ke, etia toh moi toh Isor laga manu ase, koi kena. Oh, pavitra atma toh moi logote ase. Moi toh manu laga kotha bi ekta bi bia nakobo. Nohoile bi moi toh etu bia saman toh moi toh nuchubo, moi toh nakhabo. Enika koi kena tai toh bhabana toh hoile toh tai laga kam te pura ami khan toh dikhibole pare. Etu tyag kuribi, nohoile bi pahori jabi koa laga matlab tu ki ase? Etu moikhan ekta duita bujibole koshish kuribo de. Pahori jabi koa tu hoile tu English te ekta kotha koi thake, restrain koi thake. Mane etu nijor ke niyantran kora. Niyantran tu bujise na, ami khan gari chola time te high speed cholaise koile ekta niyantran te ami cholai ase koi thake. Mane, moi ekta control te cholai ase. Moi kiman speed gari tu cholai ase hoile bi, I can control. Brake kurile bi, etu slow down kuribole moi iman speed jai ase koile moi toh, kiba ekta ahise koile bi age te moi toh, phat, gari tu moi toh control kuribole paribo. To age te Nagamese te pura pahori jabi, nohole bi tyag kuribi koa matlab tu control kuribi koa laga ase. Ki ki control kuribi? Ki ami khan control kuribole lage? Ki pura ami khan niyantran hobole lage? Nije bisi khushi pa abhilasa, kuntu kam moi kuribole bisi khushi pai. Kintu etu toh Isor toh khushi napai. Etu kam ke ami khan ke control kuribi koi ase, niyantran te kuribi koi ase. Kunba cheez toh ami khan toh ekdam khushi pai toh kuribole. Na, etu habit ami khan logote thaki thake. Ami etu toh nokorise koile toh thakibole napare, buhibole napare. Na, enika laga life, ami khan laga jiban toh thake. Hoile bi, etu ke bi ami khan niyantran, etu ke ami khan control, ami khan kuribole koise. Tyag kuribole nijor ke check kuribi. Ami, apni khan logote ki ase, ami toh najanibole pare. Nohole bi, moi logote ki ase, apni khan toh najani kena thakibole pare. Hoile bi check kuribi. Try kuribi check kuribole karne. Age te ami koa nisna, hoi, apni khan toh bia ase, apni khan thik nai, etu koa laga nohoi, kintu Ghamandi manu tu tai nijor ke ketiaba realize nokuribo, moi ghamand ase, moi khong ase, koa nisna. Etu check kuribole laga time tu hoile tu bishi dikdar ase. Moi ki laga rasta te moi tu control kuribo, ki laga rasta te moi niyantran kuribo lage. Moi laga mukh la kotha koa time te, nohoile bi moi kam kora time te, na moi bhabana kora laga time te, etu tu ki ase? Ketiaba tu ami khan tu confusion bi hoi jai. Prarthana kuri kena, Bible puri kena, nohoile bi nijor ke ekjon ekjon mota maiki ketiaba shadi kuri kena thaki ase, huda hudi kuri kena, nohoile bi manu apni khan, apni ama khan biswasi logote thakise koile apni kiba ekta ekjon laga majote adjustment problem thaki ase niki? Etu time te apni nijor ke janibo, oh, etu ase, koise koile to ami to etu to control kuribo, ami to etu ke niyantran kuribo. Bia adat khan, ami yate kunba example khan bi ami di dise. Etu bia kha loa laga adat khan. Na, bia kha loa adat to kun bi appreciate nokore to. Isor to khushi napai to. Na, etu to bia ase, apni bi jani ase, buji parise na para nai, apni check kuribole karne. Oh, etu to bia ase. Olop din age te para ami ke Sono bhai bi koi kena thaki ase. Moi etia ki ki saman khan bi khabole chari ase. Moi koshish kuri ase. Good. Bhal ase. Tai try kuri ase to. Moi churibole karne. Olop din age te Doctor bi tai testimony korise. Tai mudu khan, nisa saman khan khabole karne. Bishi bhal. To enika hoi kena ami khan koshish kuribole lage. To etu apni nijor ke jani loise. Third part aru bhal ahibo. Bhal pra etu bi bachan bhal ahibo de. Apni khan subscribe kuri lobi. Ekbar pura full video dibo napare, etu pura olop olop di ase de. Sansar sob.